My people, my people o, make una come follow me see wetin person dey do person o. If dem dey talk this matter for some people ear, e go be like say person dey joke. This matter is not a joking matter o. This matter is a very serious matter. But I no blame you if you think say na joke. Check am make you balance am. Yul Edochie wey you know, you go believe say Yul Edochie go turn his own children down? Yul Edochie wey you know, you go ever believe say Yul Edochie go turn his own children down? If his children dey call am, Judy Ekwensu the gold digger go tell am say no pick phone, and he no go pick phone for his own children. These children na the children wey he born when he was young. These children, if dem no get tight relationship before, people no go dey talk anything. Because Yul Edochie has a very strong relationship with his kids, he is very proud when it comes to his children. Not the first one, not the second one, all of them. He no dey miss their birthday, going out, playing football, taking Daniela there, taking. He's so proud with Daniela. He dey carry his first son like say tomorrow. Suddenly, he abandon them. E no even 1 year, make somebody call their name. What do you call that? What do you call that? And what do you think of that? This is what we call bonshia. So my people, this matter dey serious. Judy Austin must lose Yul Edochie, whether she like it or not. Now, there's something I want to say. If dem say make dem follow tradition, Judy Austin came out on his social media, say he wan come defend Yul Edochie. If dem say make dem follow am, it's an abomination. Woman no dey come dey defend husband. Husband defend wife. He go say, "Eh, eh, I dey here o. No talk to my wife like that o." Yul Edochie has mouth. He can talk. Yul Edochie post video every day. So how come na Judy Austin na he come dey defend Yul Edochie on the social media? Yul Edochie don open that platform before he know Judy Austin. Yul Edochie have been working on that platform before Judy Austin came to the picture. Suddenly, the platform wey Yul Edochie dey do, he no know how to do am again. Platform wey you don dey operate, suddenly, na Judy Austin come dey come and dey defend you. Can't you guys see that something is wrong? Children wey you take dey proud, now, you no wan even hear children voice. You no wan make dem call am for phone for 1 minute. You no dey pick their call. My people, that one dey for aside. I wan tell una why, wetin make me come. Judy Austin was accused by the native doctor children, say na Judy Austin go do the burial of their papa. Yul Edochie invited his father, and his father came and said, "Anything wey una wan do this woman, make una do am." Now, wahala dey for ground. There is a problem on the ground. Na make me dey tell una say make una see wetin person dey do person. See wetin fellow human beings dey do to their fellow human beings. Judy Austin came into the Edochie's family to scatter and destroy them. Nothing else he can do. He came to rule their life completely. Oh, completely, guys. But make una hold on o. The matter no end there. When Judy Austin born the first pikin, he told Yul Edochie say na Yul Edochie get the pikin. Na make I dey call am Star DK Yul Edochie. Come here. Na the name pikin be that. Na that is the full name. Star DK Ogbonnaya Yul Edochie. Come here. He come dey use am dey sing to the whole world. Mama, I come dey suspect this one. Say, this one wey this woman dey sing to the whole world say na Star DK Yul. Must still dey shout Star DK Yul. on the social media. That means this woman dey hide something. You want to force the child on us for us to believe say na Yul Edochie born the pikin. I come look am say, mm-mm. Something is wrong somewhere. E get wetin this woman no dey tell us. Until one day, Mr. Bassey come come and say no. Say na a president dem for get this belle. Him dey knack this woman wey this woman get belle. I say, eh. We dey o. Daddy Freeze come. Daddy Freeze say somebody else knack pom pom pom, knack pim pim pim, take all his time, his energy, give Judy Austin belle. Say Judy Austin come hook am into Yul Edochie. I think say Daddy Freeze dey joke. Kemi come out. Kemi the journalist, he come repeat the same thing say DNA test has been done. He see am, the pikin no be Yul. We think say na joke. Before we dey say Jack Robinson, Judy Austin carry second belle. He say na Yul get this one again. Now, her personal native doctor turn RIP. Before the pikin turn RIP, told his father. His father told his son, I sorry. Say my pikin, tell Judy Austin, say make he comot him hand for bad thing. Say me and Judy Austin don do a lot of bad things together. See where I bury things, see where I bury things. Call Judy, make una with Judy go uproot this thing. Even though when I tie for fire, e still dey there. Those things need to be loose so that May and Edochie and her family will be free. Now I come talk say May Edochie with his family, they don already free. Una root am, una cut am, una no cut am. She's free with her children. Only wetin una go talk about Yul Edochie and his family. Make una comot May and her children, because May and her children belongs to God. Their life no dey for woman being hand. Then the day wey the man kpai, he say fear no dey let am sleep. Say one small pikin dey come dey flog am for night. Dey say confess for wetin you know about my passing pass. My people, I greet una o. I salute all of una according to una time. Una all welcome back to Ada Universe. If you never subscribe for Ada Universe, I beg subscribe. But if you don subscribe already, I say thank you. Put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like my video as well. Share am woto woto with your full chest. No dey look back if you dey share my video. Now, people, you get wetin I wan tell una. When native doctor children come tell Judy Austin say na she go pay everything wey dem wan take put the man for ground, because na him fault make the man die. He don dey come that house. The matter no end there. When he come invite Peter, Peter Edochie come say no. Everything wey una want for this girl, una do am. My hand, I don comot am. I am tired of her story. There's so much things wey dey follow this woman. So much evil wey dey follow am. I'm done. Na Peter Edochie come comot. Judy Austin tire say Ebube Dike turn her back against Ebube Dike. This morning stroke, this afternoon, the matter wey dey hear e different though. They say Judy Ekwensu wake up. He dey tell you say e get wetin he wan tell am, but he no wan make you tell anybody. He say since wey native doctor kpai, he say he no dey sleep for night. Now you come and say why? He say na when he visit the native doctor, he say na herbal medicine na he do for am. He no ask the man for anything. He no tell the man make he help am kpai anybody. Say he no know wetin the man dey talk about. Say na him get his second pikin. He say he sleep with the man once. How the man come take get the pikin? Now know say when the thing enter your head, you go dey confess. If you don clear, you go say no be him talk am, say na the sickness wey he get. As he confess give you, say he wan tell am something very, very important again. Say because of the native doctor people come dey disturb am. He say he no know wetin native doctor do. Since wey the man die, he no dey rest. Say na so so bad dream. Na him dey dream. Say him mind never rest o. Say he no dey see road o. Say he come back say somebody dey press am for night. Now you go say, wait, do you get any hand for this mark by? He say yes. Na I come say, how you take get hand for the past on of this man? How you take get yourself involved? What is your involvement? Why are they even accusing you? Na I come tell the papa say yes. Say the papa be the Yul, tell Yul. Because na Yul na I tell your own papa. Since that wey that man kpai, he no dey sleep. The man, he go dey see am, he go dey see am. Say na him kpai the man. Say because the man want to come carry pikin for him hand, na him kpai the man. Na him Yul come say, what do you mean na you kpai the man? And what do you mean say you wan carry pikin for your hand? He say yes, say the man force am to sleep with am. No be I. Una see say even inside wey the man dey flog am, Judy Ekwensu too dey lie. He say the man force her to sleep with the native doctor. Say he no wan sleep with the native doctor. He say when he sleep for native doctor, when native doctor give am bad medicine. Say when the man give am the medicine, he tell the man say him body dey hot, him body dey scratch am. Somebody come tell am make he go meet the man, say the man go give am medicine wey he go take dey sleep for night. He say when the man give am medicine, he come doze off. Say the man come sleep with am. Without when he wake up, he come feel say the man, then come tell the man say, you sleep with me without telling me. Say the man come tell say the process of the medicine, I have to sleep with you. Na make me sleep with you. Judy Austin say he come dey first say no. Say this one na force. I no agree with you. Say the man come tell am say, you fit just get belle now sef. Na he come say, God forbid, I no fit get your belle o. I no fit carry your pikin. Say they come talk like that. Say the man come go. Now, he come comot for the man place. As he comot for the man place, make una dey listen to me o. As he comot for the man place, the next month, he come miss period. But he no cater anything because he dey sleep with you every day. He know say na you get am. So he know say no be native doctor. So he come dey surprise when native doctor dey come, say na he get pikin. Una dey see how the thing dey complicated. So now, he say the native doctor wey he kpai, say na he kpai the native doctor come and say, how you take kpai am? He say he naked swear for the man for night. As the man come dey tell am say that belle wey he get, na he get am. He come tell the man say no be him get am. Say the man come tell the pikin wey you born, na he get am. He go tell the whole world and he go come claim the pikin for you and your hand. Na him make he come wake up for night naked, come swear for the man. Say no say the thing go kpai the man. Say na so the man come kpai. Na him Yul come tell am say if you naked, so that means no be you kpai the man. Something else kpai the man, then that means it's not you. Na he come say na him. Say as he swear for am, say person no dey lie for head, person lie for head. If he swear for the person, say the person go kpai. Na he come tell am say this is a very strong confession. Na he say yes, na only you I dey tell. Say make he no tell anybody. Na so Yul carry phone, call the papa, tell the papa. So when the papa come call Judy Ekwensu, because they're not far from each other, na he come come. Judy Ekwensu denied everything wey he tell Yul, wey Yul tell papa. Judy Ekwensu deny. Na him papa come tell am say, ah, so he just called me now. Say, see wetin this woman tell you when he wake up this morning. Na Yul come say yes. Everything wey this woman tell me, say he naked, na he kpai the man. All the confession, how the man take sleep with her. Say how the man take say na he get second pikin. Say everything wey he confess, na I tell you. Judy Ekwensu say never. He say lie. He say no tell you anything. Yul papa come confuse her. Who come dey lie? He come dey touch the papa say, me pikin say, you get fever? Are you all right? Is something wrong somewhere? Are you sure? Say pikin come tell say, Daddy, I'm sure. I no get fever. I'm all right. Na wetin this woman wake up tell me. Judy Austin say he no tell, he no know when he tell am anything. My people, una see the way this woman take dey turn everybody brain. Wey the native doctor don dey beat am, people wey he kpai, if they don dey beat am, she confess. She go say she no tell you because she dey always dey confess for you alone. And you now, him brain sef no dey work again because he don use juju do that one. If not, that one suppose to record that. If you start to dey talk all those things, you go record am. So I go carry the record give people, because if you dey talk am, nobody will ever believe you. Nobody will ever believe you. So my people, na wetin I hear, I say make I come still share the idea. Say, see wetin I hear again. Ebubedike tire when he deny everything, when he tell his son, he tire, he no believe am. Things dey happen. I will see you for my next video. Thank you and God bless you all. My people, my people, make una no skip this video. Don't skip this video because I have something amazing that has changed the life of I and my family that I've brought to you today. Are you a Ghanaian? Are you a Cameroonian? Are you a Nigerian living in the diaspora? It can be in the US, in the UK, in Canada, wherever it is, who have left your countries to come to abroad to find a better life. But here we are working overtime. Here we are working that stressful 9 to 5 job, but still end of the month, we have nothing to show for it. Okay? We have our families to take care of back home. We have our kids to send to daycare. We have our family to supplement, to help our spouses supplement the family income. Some of us are single moms or single dads, but we don't have that enough money saved aside after all this stress. Is this the better life we've asked for? My brother, my sister, if you want a change, go ahead and finish watching this video and listen to what I have to tell you. Hi, my name is Rachel Mensah. I live in Canada with my beautiful family. I have two beautiful girls. I've been in Canada for 10 good years. Okay, I've worked the 9 to 5, which can be very stressful. But still, end of the month, I have nothing to show for it. Okay, we have nothing saved aside. I have my family back home. All my siblings are back home, so I help back home, sending money. I have to send my first one to daycare, and daycare fees, if you know daycare fees, daycare fees are very expensive. I was like, "Ah, this is not what I have planned for my life, okay? This is not what I've planned for my life." I have dreams. I have things that I want to do. I want to travel, go on vacations with my family, and enjoy all this quality time. But I'm not doing that. I'm missing all those amazing milestones with my daughter. And there I was, I've gotten pregnant with my second one, and I told myself, there is no way I'm going to send my baby to daycare, have my two kids in daycare, and be paying all the money I earn from my 9 to 5 job. So I was looking for something to supplement our family income. I was praying to God that, God, this is not what I want to. I want something else, okay? I want that financial and time freedom for myself and my family. And guess what? While I was on my maternity leave, I was scrolling through the social media platform and I came across this amazing ad. Oh my God. I watched this ad. You know, everything that the lady said on this ad ticked all the boxes of everything I was looking for. At first, I was skeptical. I was like, "Online business again. I have been there, okay?" But something told me, "Take a leap of faith and check it out." I took action right away and I joined this amazing, amazing business community, okay? Amazing online business community. And my brother, my sister, let me tell you about this online business. Are you worried about, "I'm not a tech savvy"? This business, you don't need to be a tech savvy, okay? Because step-by-step video-based training is being provided for you, okay? It's being given to you on a platter of gold, okay? You have been assigned a mentor and a coach who is going to guide you through the setup of your business. This community have over 161,000 people, okay? 161,000 people globally from all over the world, from China, from Nigeria, from Cameroon, from the anywhere you can think of. They are all in this business. We have teachers, doctors, okay? We have stay-at-home moms, name it, whatever occupation you're thinking about, engineers are in this business, okay? If they're in this business, I was like, if all these people are here and they are doing it, I can do it too. So, my brother, my sister, thank God for this business. I have been able to leave my 9 to 5 job, and now I'm spending amazing quality time with my family. Guess what? I'm even going to Nigeria in the next month. And guess how long I'm staying? I'm staying for 3 months. My 9 to 5 job, there is no way I would go home and enjoy 3 months back home with my family and get paid for it. This business is very flexible, okay? You can put in any time, any amount of time you want. You can put in 1 hour, 2 hours. It is your choice. You can take it anywhere on the go, okay? All you need is your phone, your laptop, and a Wi-Fi, and you are good to go. My dear, my brother, my sister, we are over here paying off mortgages, okay? Paying off our students' loans, okay? Going on vacations with our family. All thanks to this amazing business. And people are doing this within few months of starting this business. Are you worried? Are you skeptical that it's a scam? My brother, my sister, I have a lot to lose. I have my kids. For me to put my face on something that is scam, okay? Government knows about this business, okay? By the end of the year, you get your tax documents, okay, for you to file your tax. So, my brother, my sister, there's nothing to be scared about. This business, it is 100% legit, okay? As you are watching this video right now on Ada University's YouTube channel or Facebook page, the good you can do yourself is take a screenshot and send me a message on WhatsApp, and I'll be more than happy to answer all the questions you have regarding this business. Also, go on my website and register with your first name and your email address, and I will send you an email regarding the next step, okay, and all the info you need to know. My brother, my sister, the fact that you're watching this video, I don't think it's by chance. I think that God has sent you here. Perhaps this is the video that will change your life. Check it out. There is nothing to lose. I hope to hear from you, and I hope to see you on the inside. Stay blessed. Bye.